Number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro yan kan KBP ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Philippine Standard Time hali sa Pag-asa alas 5:02 an hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kan Newsbase asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez digdipo sa DZGB. Mga bareta ngunyan para sa aga. Bareta sa lado lokal, nasyonal asin internasyonal. Enot tindog maantabayanan digdipo sa DCGB. GB garantisadong bareta. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, may magabat na trabahong itatao si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa tinangkas na Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III. Sigun ini kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro matapos na tangkason si Torre sa iyang pwesto kasuhapon. Sigun kay Castro, magabat ang trabaho sa PNP, alagad mas magabat ang itataong responsibilidad sa iya kang presidente na pinaglalauman na aakuon kan general dahilan tainian talagang gustong ipagibo sa iya. Alagad dain na nagtaong dagdag pang informasyon si Castro sa pagkasabing halato na sana ang magiging anunsyo ni Presidente Marcos. Matapos tangkason sa pwesto si Torre, nagpuunan mga espekulasyones na posibleng ikaag ini sa National Bureau of Investigation o Department of Public Works and Highways sa hampang kan mainit na eskandalo kan mga flood control projects. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa may relasyon pang bareta, ipinagmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa bagong enkargado kan Philippine National Police na si Teniente General Jose Melencio Nartates Jr. na gibuhon nin marhay ang trabaho. Sigun kay Nartates na inian mahigpit na kasugon sa saya kang presidente kasabay ang pagpapakusog kan police visibility asin pagsiguro kan paz y orden sa bilog na Pilipinas. Sinabi ni Nartates na iyaon siya duman sa Pagadian City, Zamboanga kan makaresibinin apod na bumalik sa Campo Crame sa Quezon City dahilan sa changes o pagbabago kan kumandansya. Mientras tanto nangapudan ang grupong nagdedefensa sa derechos kan mga detenidos na kapatid sa bagong enkargado kan Philippine National Police na si Teniente General Jose Melencio Nartates Jr. na ibasura na ang polisiya kan sinalidahan kaini na si dating PNP Chief General Nicolas Torre III may kinaaraman sa paggamit nin mga drug-related arrests bilang basehan kan performance kan mga pulis. Segun kay Fides Lim, tagapagtaram kan kapatid, lalo sa nang pinalala kan polisiya ang pag-aabuso sa derechos asin espuersos kan sa mga kulungan imbes na masolusyonan ang kriminalidad. Sa ngunyan panahon na para punduhon ang paoro-otrong istorya kan pagtanom ning ebidensyas asin gibugibong kaso laban sa mga aktivistas. Dapat nang ipautob kan PNP ang tunay na prinsipyo kan derechos pantawo. Ang pangapudan kasunod kan pagtangkas kay General Torre bilang PNP Chief susug sa pinirma na dokumento ni Executive Secretary Lucas Bersamin.
Sa iba pang detalyes kan Bareta, sinabi ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na pinagproponir kan Departamento kan Obras Publikas ang ghost project sa Baliwag, Bulacan na ininspeksyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan nakaaging aldaw. Sinabi ni Ridon na kadaklan sa mga naduman kang presidente iyo ang mga NEP originated projects. Ang nagproponer kay ni bako mga kongresistas o bako mga senadores kundi ang DPWH mismo sigon kay Ridon. Sa iba pang Bareta, pinahimutikan kang National Maritime Council o NMC ang post kan China na parte kan sa indang teritoryo ang Batanes. Naloko na pati Batanes, Sumar Joseph. Sa bagong Pilipinas ngayon, sinabi ni NMC spokesperson Undersecretary Alexander Lopez na malinaw na parte ini kang propaganda mantang paurotrong pigbabalo kan China na libungon ang publiko. Ipinaliwanag ni Lopez na bako ini halawig sa mga nainot ng pahayag kan China na pinagasabing sa Indan Palawan as iniba pang parte kan West Philippine Sea, bagay na napatunayan na dainin basihan. Dahil na nagpupundo ang China, pati Subatanes na palan sa Inda. Mientras tanto, inako kan Civil Service Commission na daipang existidong lay na minabawal sa mga opisyales na magsugal sa mga legal na casino o online gambling sites pagkatapos kan sa indang oras nin trabaho. Sigun kay CSC Chairperson Marilyn Barua Yap sa budget hearing para sa propestong 4.19 bilyones de pesos na budget kan ahensya para sa taon 2026. Sulamenteng an executive order ang nagbabawal sa paglaog kan mga empleados kan gobyerno sa mga pasugalan mantang nasa oras kan trabaho. Ipinaliwanag man ni Barua Yap na legal an sa indang pagsusugal siring kan mga lisensyadong kasino as in online platforms kung kaya dainin legal na basihan para ipagbawal ini sa mga empleados kan gobyerno kung dai man pinaggibo sa oras kan sa indang trabaho. Pinagdepensahan kan Departamento kan Transportasyon ang kumpanya na nagkokontrol o kaya ang kumpanya na nagkokontrol ngunyan sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Kasunod ini kan mga nagbutuang reklamo kan paglangkaw kan singil na ipinautob siring sa parking fee. Sigun kay Transportation Secretary Vince Dizon na maski pa kan enot naging transparent ang kumpanya na nagsusunod sa regulasyones na ipagpapautob kan Asian Development Bank tanganing gumayon ang serbisyo sa aeropuerto. Matatandaan dakulo nagreklamo sa paglangkaw kan terminal fee sa mga domestic as in international passengers siring man ang paglangkaw kan singil sa mga parking kan lunadan sa Ninoy Aquino International Airport. Arestado ang sarong babaeng pasahero hali sa Bangkok matapos isirbian mandamiento de arresto laban sa saya pag-abot sa Ninoy Aquino International Airport. Sa operasyon na ginibo sa paagikan pinagsarong fwersa kang NAIA Police Station 1 Aviation Security Unit NCR as in Southern Police District kan NCRPO. Sigun kay Philippine National Police Aviation Security Group, ang warrant ipinaluwas kan Regional Trial Court kan Pasay dahil sa kasong estafa sa irarum kan Artikulo 315 kan rebisadong Kodigo Penal kan Pilipinas. Sangon niya na sa kustudiya kan Southern Police District sa Taguig City ang akusado para sa dokumentasyon asin dagdag proseso sa korte. Ultimong detalyes kan Bareta, nagpagirumdum ang adwana o ang Bureau of Customs sa mga importer na makipag-koordinar sana sa mga opisyal na personalis kan ahensya tangani maibitaran ang mga scammers na nagtatangro ning masadaling proseso ning importasyon. Kasunod ini kan reklamo kan aktres na si Bella Padilla in koneksyon kan halangkaw na buwis na ipinatong sa sayang online shipment. Sigun kay BOC spokesperson abogado Jet Marunilla, tama ang buwis na siningir sa aktres alagad na libong dahilan sa komplikadong paggamit kan online tax calculator kan ahensya.
pinagrerepaso na lindaan calculator tanganing mas mapadali ang pag-compute kan Luis. Inabisuhan man kan ahensya ang publiko na pwede sindang makipag-ordinar sa customer service hotline kan adwana kung nadidipisilan sa proseso. Dagdag pa kaini, mas ligtas asin mas madali na maghagad ng tabang sa opisyal na ahensya kaysa magrani sa mga scammers na nagpopromisa nin makaskas na serbisyo. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Karen Nicole Ala, Tata Nems Flora sa Master Control, sa IT si Jerome Nico Martinez, day po kalingawan masunod tulos ang Our Mother of Perpetual Help Novena. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat, marahay na hapon.